Fy hoff gymeriad ffilm i, dwi'n meddwl, ydy Tony Montana, sef cymeriad Al Pacino yn y ffilm Scarface. Anodd iawn, dwi'n meddwl, wedi creu ofn trwy gyfrwng y ffilm. A yn sicr dyna mae Al Pacino yn llwyddo wneud yn y ffilm yna, felly Tony Montana. Facebook. Dwi'n bita lot o diwna, felly tyllu fo'n i tin tiwna yn eitha aml. Mae'r geiriau yn diflannu allan y bendi am ryw chydig eiliadau, mae hynna'n eitha hynllefus pan hynna'n digwydd. So, peth gweitha am fod yn actor neu am actio ydy'r cyfnodau lle ti ddim yn actio. Yr actor dwi'n hoffi ar y funud yn fawr iawn a sy'n yn eitha agos i fi ar yn oedran, dim ar yn edrychiad, Tom Hardy. Felly, os oes ni'n gallu twistio braich o i chwarae fi mewn ffilm Hollywood, swn i'n hapus iawn. Dwi ddim yn ofergoelus o gwbl, dwi ddim yn person felly mharo tawadau i fel actor ydy dysgu'n leins, gwybod beth dwi'n neud o olygfa i olygfa, a jyst bod yn agorad i beth sy'n digwydd ar y llwyfan a gadael unrhyw broblemau sgen i yn y mwy personol wrth y drws. Dwi'm yn siŵr os dwi'n dweud hyn os dwi'n chwarae George Price, ond mi yn gwranaeth dwi'n person llu a gwyddonol sydd ar hwyneb y ddaear. Wel, nath Ceri wneud panad i fi ddoe, a nath mam wneud casro ginio fi heddiw, felly mae hynna reit fein yn y lladau fi. Mae yna sawl gair os o'n i'n gallu ddefnyddio i ddisgrifio George Price. Dwi'n meddwl ar un sy'n dod i feddwl gyntaf ydy cymhleth.